Hello, mei kaguaynamei. Merry Christmas twna thuan riu bi tuang the, Aram Puiluan Baptist Church khou rui. Asei hei December date 26, 2025 tingmik khou Aram Puiluan Baptist Church mei kaguay ruina Love Feast tuzang chamh khang chamdanvlouna bam the. Kumna taw asan mak khou tuzang chamhmei tuang kaganv hei sinthau puni the. Kumpui zaeng rui duilou thimthang ta kanmei kaguay ni taw thu guang bam dat the. Kumna kakhang kakhang taw tu khang zang khang khwanna bammei tuang the. Mi hei Puiluan Baptist Church tuang Christmas Hall the. How gay ni, how si ni twmei ta meic guaynamei comment swlou ni, comment swlou pu o. Nap tu guang khwan bam gay tuang the taw hei. Hei Christmas Hall. Kalung thu lu swan bam gay dina the, maansei kang ase. Taw nap tu khou na khwan bam tuang the. Tu thau zai bam the. Puiluan Christmas Hall. Guang pei run tuang Christmas Hall the. Hei the, how ai de ni. Taw ruina tuzang chamh nimei kabam prepare louna bam the mi hei. Taw thu meic guaynamei Love Feast, Brightway English School tuang kaima khou tuzang thau bam the. Hei committee bia thu ruina bankhu sam chamdanvlou bam the. Mi tang tei dui khum bam chamdanvlou bam the. Kumna official tiffin packing louna bam tuang the taw hei. Tiffin dim hei. Guakzan the meic guay ruina. Guakzan. Mei ruina ruai, ruai thu mei rau twna ruai mei lang de the. Guakzan the mi ha. Mei tian ruai, guak, guak de. Na taw nap chamdanvmei guay ready sw bam the. Sa luan chamdanvlou bam the. Kaganv hei thei thu kei zai punina bam the. World Cup. Nap guay pui thuna gaymei guay ruina nap hei chamdanvlou bam the. Kaganv kai the. Taw langdimei guay. Sai ngai. Arrangement sw gay khang tei. Sai ngai khang ganv suangmei guay de. Kaphianna bam the. Aniu koi guna chichi chacha bi ganv khou tamphiumei guay khang tei na. Samphut nai the, mei twn hei. Samphut nai bam the. Mei twn na iruan, cham chamei iruan tu gaymei iruan nai the chui. Oh, hoi, hoi, oh, oh, oh. Hei chair ni. Za bam the, asan mak khou. Khou nimei the. Sunday school mei na ase lang khou dungc bam the. The. Ngai thau bam the. Na kuak peng. Mei thu ai ni guang zang nu de niau. Na kuak peng the mi ha. Na kuak peng. Tu thau zat pan the, nap tau mo. Nap tu kahow bam the, Aram Puiluan Baptist Church, Phwamlingmei kaguay. Kasing riak charuk na tachat tangmei, neihlamei Christmas tuang tektu hei. Nanglimei kaguay khatni committee bia thu rui chamdanvlou tina. Sei Aram Puiluan khou kapeng kazaeng thu rui ngai sak bang guangloumei. Khatni Aram Phwamling khoumei maansei kaguay ruina neihlana ngai chammei tuang tanduan hei taw kahowna bam the. Hall the, mi hei hall tuang view the. Aram Puiluan Baptist Church tuang hall tuang view the. Mi guay nimei kabang ni kai zauclou kho. Nap hei tu kahowna bam the, tau mo. Si, Aram Puiluan Baptist Church mei members kaguay nap tu kahow bam the. Lula ho. Gan gong hai. Khou bam the. Samphut ganv. Tu ho, tu ho. Ui, mei khou zanc pek ram dai mu. Lui. Bam the. Khu khang khan de khu dang ni ke. Gam diau. Koi lu lui. Nsin. Tu de. Sang lu. Hi. Hi. Nung a tu huk. Zambang de phang tu huk. Tu. Tu de. Lan ga de. Zang le. Tu huk. Na mak na ra. Tu huk men. Kona ra na di ha. Gay lo. Ani pui tu lo. Nan thui ba de. Is, is. Zan lou tu. Di lam nai. Sui mi kai. Pipiu. Lambang ni tu thuk. Hey. Kuku. Guay de, pui lau mai. Nam khai, pamang ni si song lou tuang ni de. Thang nai na khou pang khali bam gay the, kathai bia thu ai khou lou o. Thang nai kathai bia thu. Table khali bam. Ye na tu pou. Him him. Zat bang nai de. Tu de. Thang nai kathai bam gay the, plate damcloumei guay, kataw damcloumei the, tu gay da lam nu the. Na tu ha. Thang kalung bia thu ngai, dung khali nai gay the, taw guang kham mai, mei guay ta kalung bia thu kalou o. Taw guang kham mei guay tei. Bang thu lou thei, khoumei ganv. Sikalu. Khat la lou tho. Kumna nang dungc ni ni bang dungc lou tho, nang tu guang kham the, khat tu guang kham the, nang na. Ngum ma ra ho. Ni gay pi na nai mu. Kanei ra na di du. Tu huk la thai. Pou guay then tu bam the. Church workers, leaders. Sinmei, Nyaguang Thapu le, Mister Tilan Guangpu kanei khou guang la rou nu e rui zan. Guang zan tu bammei guay. Aniu guay tuang pastor, deacon, church members, church worker, leaders khou guay. Guang tu bammei guay. Aniu guay tuang accountant, secretary, ning the. Leaders khou guay, village chairman, aniu tuang social worker, aniu tuang assistant pastor. Ariumei da la ran ha. Kan kan nai e. Chuku thai kan. Nai dai, nai dai. Thai ni nai, ni nai. Tu ho bo. Nai ra na. Gai tam pui ni pu nai ra na. Mi nunc ma photo ka mo re tu tom he bo. Tu. Boi wai. Bam thei. Tu ho, ni pui. Hai, ding hai, ha ding ho. Bam ni pau. Oi, te na tu ho. Hai, ding hai. Wai na tu ho, na nai tia. Wai de ni. Mpang zi song lou tuang ni the. Khou ta khou ta mei se. Khou ta khou na the mei tu mei de. Munsin. Tu si ya bo nang pi ban na tu bam mi zo na. Tu ai de ni. Sir Relak. Sui ngam. Chang tu ai de. Tu ai de ni, tu ai ho. Miss guay. Na gay mei guay he. Kumna khat ta ti khat ko muang muang ko. Is. Ting ting ting. Tu la ho. Tu la ho. Tu la ho. Oi. Tu gay lou lou thau. Wai de ni. Khwan na ba video na nam loi lou ni. Mei thu. Pau, tu ai na tu lou lou ho. Tu ai doi them. Chin thu. Yeah. Tu gay gay pa doi. Adi mo piluan mei lu sw kasi hak ta kan hing de. Piluan mei guang lu se san ni ne. Tu ya. Go ding he. Ni tha. Asai tu sa lam thei. Mei guay na khang convenience sa hamei tuang nai tei ni, free ga kum na pu, mei tuang dai, mei tuang advice ni lo. Mei guay na. Tu tho, tu tho. Achar tei thu. Mulu tu bai doi. Tu bai de ni. Hey, ti thai mei guay khou bam ni. Nang zau ni, zo ka bam ni.